Les gars, on m'avait plus de batterie, donc je vais sans filmer. Et mais voilà le résultat. Attends, enfin bref. Attends, ils mettent le bois. L'autre s'y mettre la marmite. Et puis ben c'est parti hein. Voilà. Ils ont fait également dans l'auto, comme un pique-nique tout ça, les démontables pieds. Ça fait mes faces. Voilà. Un petit boulon. Il devise à terre là. Et puis il enlève ça partie basse, il saute. Voilà, partout pareil. Ah, toc. Ben voilà, les amis. Finish.